Helo, enw fi ydi Richard Holt o Melin Llynnon, ac i ddathlu 100 mlynedd o'r Urdd dwi am wneud mônyts coch, gwyn a gwyrdd. Mae hein rwan am mynd i rywle gynnas er mwyn gael profi. Erioed yn y gwersyll gennych chi, a chofiaf am yr hwyl fu yno ni. Dyddiau hir o heulwen haf, y cwmni gorau ni, ac af yn ôl i aros cyn bo hir. Hei Mister Urdd, yn dy goch gwyn a gwyrdd, mae hwyliau ym mhobman yn dy gwmni. Hei Mister Urdd, tyrd am dro ar hyd y ffyrdd, gan ganu canu holl ieuenctid Cymru. Gan ganu Penblwydd hapus Urdd!